En un paraje bruto, donde el campo se arrastra a bellaquear duro y parejo, pa' hacerse cimarrón entre los cardos y los chircales densos, hay un rancho silleta, solitario, hundido contra el plomo del invierno. Ha estado en la cuchilla 60 años y ha sido guapetón al rancho viejo. A veces la coruja en la cumbrera le dio manos de frío a contrapelo, pero solo una vez hubo caranchos. Si algo más falta, lo llevó el sendero. Ahora es cuasi tapera. A pocos pasos retuerce su miseria un tala seco y se agrieta un palenque de quebracho que ha quedado pa' mojón del desconsuelo. Levantando su pértigo está el carro, como en una añoranza de repechos. Más allá hay dos horcones. Son dos brazos que alza en busca de luz el pozo ciego. Por primera vez tiene miedo el rancho. Todo está muy tranquilo, muy siniestro. No se mueven en torno ni los pastos. Y la tarde es un yugo de silencio. De golpe, por los cerros más lejanos, repechan grandes nubarrones negros. Y en remolinos de baguales zainos, por un trillo de furia, llega el viento. Lo oye bramar sentado en sus garrones. Quiere aguantar su empuje en el encuentro. Quiere huir como el potro a la llanura. Quiere volar abriendo los aleros. Pero todo es inútil, porque tiene los cuatro pies maniados por el miedo. Y al final es de barro, como el hombre. Y al sentir que la garra del pampero se le enrieda en la crin, cruje un sollozo de coraje vencido y cae deshecho. Por el cardal, montado en un bichoco, tembloroso es frío, llega un viejo. Por sus azules ojos nieblinosos vaga una pena de agua sin consuelo. Quisiera levantarlo, pero el rancho le ha entrado a pesar memoria adentro, y son pocas las fuerzas con que arrastra la soledad de sus 80 inviernos. Da unas vueltas en torno. Su mirada busca una vaga ayuda en el potrero. Los cardinales de su desamparo se le hunden en los ojos como dedos. Y entonces le habla al rancho, de manera que, llorando a los gritos, huye el viento, mientras una garuga destemplada lustra las muertas pajas del alero. ¡Te caíste, rancho flojo! Ahora que a gatas me van quedando fuerzas para el silencio, te da por aflojar los caracuces y azotar la osamenta contra el suelo. La otra noche no podía dormirme cuando al pasar te paleteaba el viento. Te oiba de a ratos rechinar los dientes y calculé que estabas medio enteco. Pero nunca pa' tanto mesmamente. Mirá que te hice fuerte, rancho viejo. Ya van pa' 60 años. Tenía 20 cuando llegué a estos pagos de tropero y me encontré con unos ojos tristes que me habían agüitado, Dios sabe el tiempo. Yo era medio flojón para los caminos y me gustó para comenzar un cuento. Como traiba unas libras en el cinto, le eché el ojo enseguida a este potrero, donde después te alcé con tanto orgullo que hasta envidia le daba a los horneros. Aprovechando aquel menguante junio, corté tijeras, paja, horcones gruesos y te hice con caricias, justamente como se hacen los hijos y los sueños. Había que ver cuando la truje a ella, se raiba sola de verte tan bien hecho. La quincha de escalera parecía como un intento de llegar al cielo. ¿Cómo se raiba? Yo parecía un gurí sacando pecho y ella se vino al cariño de mis brazos a pagarme la changa a fuerza de besos. Después vinieron los gurises, Pancho, Lucio, José, Juanita, tuistos ellos. Y parecías un nido de pirincho con tanta risa de gurí contento. Una mañana les corté el retozo, los enanqué en el malacara viejo y el ala blanca de los guardapolvos rumbió a los palomares del colegio.
Después fue como todo en la vida. Unos se casan, otros se van yendo. Y volvimos a quedar yo y la patrona, nuevamente de novios por un tiempo. Hasta que ella se fue. Según el cura, pande se me iba a ir, si no para el cielo. La tarde que se fue me dijo, Lucio, tenés rancho para rato, salió bueno. Ya van pa' 5 años. Y cuando me craiba que me iba a hacer tapera yo primero, te da por aflojar los caracuces y azotar la osamenta contra el suelo. Te da por aflojar cuando no hay fuerzas para apuntalarte un poco, cuando tengo las manos tan temblecas, rancho flojo. Dejar morir al raso al patrón viejo. Y fue la noche peor de Santa Rosa. Llovió como para ahogar hasta los cerros. Cuando quiso clarear la madrugada, lo encontraron, dormido, y ya sin tiempo, con la blanca melena derrumbada sobre las clinas de su rancho muerto.